Por di hnei aku telah tuniri kya. Ode mode pori window ko hai pe kya. Am ti hnei nya por liya hnei. Company wo tuniri jau ka. Ode mas kam khai no ko pe pe jau ka. Yang le ate si bosor boy song dong ka. Tabu ko khok sarang aji maya mong sapa no kam ring ya. Nono seng mang da aji ri sa thrik na ne. Por apa pai kele ekok. Oh sa kiri pano ka se ku shu asana ni. Am ti bu ya. Kam go ring ya. Nono seng mang da aji ri wo chari na ne. Babu am teleta sadita norong mang aji wicar na nang yeble ano kadi sidi ano ang niji no aji wicar wana babu angka nono kari woi korok ne ingana korok ne ni korok sa mengana apro niji no gek kai tangi masari wana am tele inge ta babu tama bente ingya korok sa besa bale ang tongnya ta babu kom se kom korok tamle ngna nang ta Berbiaya laji ada neng amte kok sana. Neng kai lada laji sa amte kok sana. Taman no laji na ang. Oh laji dang ne kong no laji dita babu. Musuh busa neng nong ne siong ko taji dek ni neng pemakang nanya musuh liya ang. Kamu babu neng kai jama tong ano. Taman ne ang kai tamang ba ang. Neng agi ma bai wala ye ma bai busa kai nong ne ong kori tangge chong neng ima kai. 다시 너는 엉커고 탕수야 다시 너가 하빠요 라지야 카예 비야사 앙들 라지야 카 너가 하빠 있는 마바르다 라지야 카 너 거기 너가 하지 니 나를 엉게 바부 앙버 너는 엉커 탕가 앙게 능아너 니 카이 거기 나나 디바 아니 다시 감 그랬자 너는 하르냐 니너 엉커 탕가 앙버 사사자가나 엉게 앙 엉커리야 Laci ya puma honok ratai nong nong korsa di sepan aku duduk di nong ni makan kali atau mbak kali makan mah biaya pitol solong tong nong jada aku ndo ani makan biaya apa nong situ kai di situ ano angka aja angka kasih nih makan ada aduh nong ai share berok baik bawa beri kajang nane mayo norok berani bagi dia wanjak dong ani beri kredit be oh bawa kasih ya tak sukses ya berani nona hamzak wah nama sinja am suka apa mantap kajita ano aku ndo kali ya apa manono bo bersala amisha sama aming besar amisha nak kena ada ne bo amisha ba je berani bagi ang pora ya karo berani apa je berani bagi ang company kam kaya ya karo berani apa je berani bagi ang tabung nampak kajang nah ne wala jonggo berani apa je berani bagi ang bai tabung thapra di jang nai berani apa tamo iko apa 사진 게 버버리 앙바이 까지나 하는 와라 자고 따보 까지나 버리 나리 kanke ano thapra di wo nang bapura beman bufaji blay ang obo nono da thapra di ni tongno si thapra di bla chotel bufa ahongkar mo so busa nang da ano chotel ahongkar hinai babu ang nono da himba ni tongno si ang chotel ahongkar himbla se nang bai chotel ahongkar hinjang na bagaja ang aji serani simin nono sari khani am suktori tu bukna ang kan nang bai thapra di jang na nang bai kaji ya toni jang na bagaja serani tor phake na ang tai ono ko tos tong liya sojo tos tong liya tai norok bai ani amishan inno ko thangai samri kai tong ni sau thangai muso pusa bo boro ko bonno samri narak nai na ang bo Kumui amishan no ko da no ko na bla tom sa kam da nang kumui kam nang no malanya phai mane do sadita tom kam nang ano no saiman ble sadi ano he kumui no no saimiya amishan no sana nango amishan no krai nang bono saimiya hai kumui nang ba sajing ga no ko hin chaplas sajing no ko tabo no krucha Amisa berapa masa no kerih mana kena ada tom hintong tai Amisa no kerih mana kena ada ne ni kok ang bisa sangya akon bisa saya kai tanya ang khoti nok ni ang khoti bisa sangya kai tom ni ang khotong nasa ari tom ni ang khya tong nasa ang tay ang khon malia bele onok ni ang samri sekana hayo
엄마 라지에라는 능kai lada laji sa tamni laji na sa ang 능kai samri kai tong phima lada laji no laji ya ang 능kai nangchu samri kana laji ya kai ang tamni laji na sa ang khati nang ali nong ne ang khati biya mang khang kai o jaka samri kana ni sa cha tong phadik laji ya laji ya ama ni no amba ani bukraro ni nok sible 어저가 안니 부끄라니 넉넉 니니 넉니 전화와지에는 다 파라 풍사르는 언억 앙바르더단 누 버른 능덩 언억바 무디시랑 버허 땅리빌레 언억 파 무디로 하마랑 빌라 킨다지 사카냐 파이탕카 아비니 라카 세바이트 마탈까 넉바냐 똥 바드바키랑 앙망치디 땅발라사 암트 디베 구모이 예 암트냐 아몬더 까함코 구모이 Tama kaham kok tama. Ang nini noko samri kana nai mani kaham kok jadi ba kumoy. Neng bere like pia ba. I am in the complaint boy kumoy. Tama. Ang serani sini no complaint saw hangkai ba kumoy nono like ta. Kumoy nengko complaint nengkai ano like kamuta. Mental neng tal sokya seraja tal sokya nini bujima bisina. kumoy nengke tapi kumoy puye talka bok dijagana bisi ulta pulta kok sade haram sata nang da ai talka wak kita bi kumoy bong na hini sanai makra kita bi kumoy ganang hengkai makra hengkai ni kai kita bi kumoy gerai kumoy tangga hengkai nang go makra no ta kumoy nang oza ni kutuli makne da be kutulani kepal ang samri sikana payu Udah yang makrasa lah balasia. Amisa. Hai, tamusa. Pa, amsang nih mani tabu si tamusa hanen yang sang payu. Ang konjual headphone coroza gan kenai tunggu. Ngai kenali nata. Akon pla yang payu ani talkai sindur fuli pagadi ang samrikana payu. Tamu ko bodoh aja. Oh no. Manati boti nang baik busang naik piaba pla penuh nagor hode. Neng ta masang nang sere hoki nang cup kai tong mai ade. Nang ta ma ani kumu na amti hinja berapa jan kere ke hai. Pa ni kumu ana asing hin makan nang kena ya ang hin masih mina kena. Nasi kober ka hai ke kok sawu ka nang hinja mai ade. Hengkai ni kumu si ana hinu kai ni kumu go hinja mai ade. Akon bisi kota sadi, nopo thaji nang thadi. Pa, samri narak ya ano. Nang thaji ni dagi kai thanarang ya ta ma kok sa. Nang ke ang samri tong na phayu himak ne da nang ka tom sa kok sa sa. Nang no ko thang ni mak ne da. Narok ne lai de soli tong lai lai.